To Delhi karjudunji pating-ilo. Sainik School along kedeng nangji ma deng nangne ma pu alam abangke aphrang pen ta lake komat atum abangke deng nangne ason ke ningje-iklo he. Seta school pu aphuthak ke lake deng nangne pu alam ke bang avelo. Laso alam abangke clear lo. School abangke. Seta mohe chethanlo enrollment aphuthak lo. Non abangke written examination chot kali, non abangke all round performance. All round performance jongsi ave pulotangte dak ke admit dunji abangke la sungkrung. Lapen mo pu besa ho abang pulo non ke reservation aphan chonghongkok nangnelo. General category along compete dun nangpo. Var thai nangte reservation do-an ta neli puji abangke. General along compete chong nang. Puthalo nanglang ke ilitum. Ta neli pu abangke jasemet ke enrollment lo. A school ke vanpo. Ilitum bang ko-an charlidun longji ma hala abang, halaso a guarantee abang la ta de. Ingho pen neli kani chot alam abang kali. La-an charlidun longpo pu neli chot alam guarantee. Amohet INC de pulo white paper paklanglo. Laso school abang lo pulotangte la-an a seat do ta, la-an a seat dopo lapen la-an a seat angbong pen itum la-an long tahai po. Lapen nangli mane aphan karjuji do ma laso aphuthak? Karjuji lang, karjuji ne, neli ahin pen ke suggestion ason abang juilo he. Laso aphuthak paklang, paklang te council pen. Oh, paklang dak lo, jongsi enrollment a guarantee abang laso abang dolo pulotangte itum ke oppose alam si school ke. Nangpo, itum school nangpo. Quality education nangpo. Muthe itum asomar, itum enrollment a guarantee nangpinon. Hala abangsi itum nangji. Athe non ta ilitum to, de, keplang keduk alam abang jui the abang lalo. Plang muchot atum an abangke quality education ke long thailo. Neli pu abangke non son son nane rong atok ano along abangke LP school rak rai adim along laso amonit a mental a fitness, a written examination ke-unji lapen akaprek kaprek ahin a chances ko-an doji. Rong school along ke lake media atum kelang down theklong-etlo itum. Itum methang dak town cities along dokok tu aphuthak si matha chokche mati. Hala non laso Sainik School nangji pu kachesong atum ta lake ingrideng phachi pechek set si lapu-an a school non maneng pu kehanglo. Pulotangte itum mathaning, ha a cadre atum ke ha atok ano pen do thailo. Lasi dak kachesong along ke. Lasi itum mathaning abangke, ha atok ano atum pen anta dak nangpacharlidun longji avarsai kipiji aphan itum a guarantee abang pipon thek nangpo. Ako ha kaprek school pen pangbar nang-etlo. Itum protected area pulo kente. Hadak abangke bang All India bang pachedan nang, halaso alam ani pudun thai ave. Ta emethang adim along abangke itum ladak ala Karbi Anglong amatsi lake adim amatsi reservation lo pulotangte itum methang aphan chi-reserve thek nangpo. Ansi itum chingthurdun aphan itum longpo. Halaso abangsi, laso guarantee abangsi Karbi Anglong Autonomous Council local government lo laso guarantee enrollment a guarantee abang pinangpo. Anute dak kejok ta kopoji abangke avelo, neli ahin pen puji abangke. Sir, neli isi eson alam karjungtung abang lalo. Te nangli opinion abang ke kopi pulo, medical college aphuthak, lapen ke JNV aphuthak, athe dak ta entrance pensi ilitum lutdun nangji, laso aphuthak abang ke nangli kopisi pu pulo. Non JNV along son son abangke ilitum methang amonit atum penang an admission kelongdun lapen dak fees abang lake non pen klardak, dak ke fees ke lake kesopi kali jok ta admit longlo dak abangke lake itum theklongdaklo. Lapen neli puji pu abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen laso alam ta ponthu nanglang, JNV along ta ilitum asomar atum ansi enrollment kelongthuji aphan lake vanthu nanglang pu abang neli abangke. Non ke dolo, ta la-an sose do nanglang pu abangke klemthu nanglang. Athe ladak ke fees abangke kipiji aphan abangke sungselo dak abangke jongsi once admitted. Lasi, laso a guarantee abang pithek nangpo de, ha rong pen osomar vanglo pulotangte dak abangke thang a quality avedetpo. Ansi ason dak langlo he. Kali kelang lang osomar vanglo pulotangte quality avedetpo. Labang kali. Dak school along vanglote quality dopo pu abangsi itum matha, itum matha nangji pusi neli matha. Oh, laso school along vanglote quality dopo, dak amatsi, daksi discipline chinipo, dak amatsi nangthekpo. Lasi laso avarsai pinangpo itum. Pipetik abangke lake cheplang pelo. Anke non ilitum angbong an abangke kacharli along avarsai kelong atum an abangke lake dambom paphrang bomlo. Non ilitum along literacy rate nangkesun tuk ke atok ano pen. Labang chinine. Ha amethang ahem chi-o-et chi-o-et si non ha Borpung Tarapung asor ta Chokila si vanglaplo, lake chinilo Choki, dak Chokila asor ta. Lasonsi hala amethang methang adim along ke chedo thekthedetlo, athema school a-quality si avedetlo. Lasi, laso abang ta bat itum mathapon nanglang athe, ilitum along a-literacy rate kave ke haladak rong atok pensi kave mati. Lasi itum ka-focus ding konat lote. Hadaksi focus nangpo. Konat pensi literacy rate nangka-minus ma, hadaksi itum focus nangpo. Ansi itum a-literacy rate ke nangtuipo ke, nang-arlupo ke. Lasi laso enrollment a-guarantee abang pi nangpo, lapen All India along itum a-compete dun nangji pu abang ke laso angdeng ke itum along ke thalang pu abang. Compete nangji, general category along ta compete dun nangpo, seta itum reserve a-seats abang ta itum ong nangpo. Athema anuttin amat ke lake general along compete dun thai abang non laso angdeng itum ke un-elang. Athe school a-qualities itum theklonglo, chini-etlo atum ke general a-category along a-compete dun unji pu laso angdeng lelelang pusi neli theklonglo. Medical college, engineering college ta ilitum accept sa nangpo. Lason arokom lo ma? Kali medical college abang ke lake deng nangpo. Athema medical college pu ke lake non ke isi ingtui bing angdeng anlo. Sa medical college along ke doctor me heno abang ke lake itum deng nangpo abang ke chokche dei mati. Laso angdeng an abang ke. The neli pu abang ke non angkor ahut. Angkor ahut ke konat lote kethan lahai osomar aphan. La angkor chir ahutsi mesen school along charlilonglo pulo tangte medical along ta compete dun unpo. Engineering college ta compete dun unpo. Seta a-foundation jongsi pame thekthe pulo tangte latum konatlo compete dunpo ke. Jongsi mesen school along itum pacharlidun longlo pulo tangte a-foundation melo pulo tangte anke latum compete dun unpo. Mo nahok a-college along ta compete dun unpo. Labangsi neli mathalo. Sainik School vanglo pulote isi a-benchmark ason chemanpo kali ma. Athe alanglitum ke quality education aphansi stress kipi, lapen quality, koson ma quality amonit aphansi latum ke ka-produce. Lasi Sainik School vanglo pulote kaprek atum ta charlidunpo. Kaprek institution atum charlidunpo. Lason nangli mathadamde ma? Neli mathalo. Neli mathalo. Si neli pu abang ke non laso a-competition abang ke let us compete among ourselves pu abang neli pu abang ke. Hong bana dovekpo mati, obviously dovekpo, meheta pulo. Ante pi pulote state government atum 67% local state government aphan pi pulo reservation pi nanglang ke. Jongsi la-an a-quality nangji pulote all India le compete nang. Why reservation for local state government? Nangnelo. Seta pi pulo laso apot bi ke, akenang dokoklo. Athema dak local state pen ta kacharli avarsai pinang pusi pilo. Ante itum ta punang. Laso school nelitum kachesong, nelitum kacharli athai kave pusi nelitum laso apot kevanlo pusi nelitum aphan ke laso reservation aphan nelitum aphan nai pu itum chipunang. Lahelo putangte itum non ko-an ma reservation kelong la-an si itum longpo kente. La-an si itum methang student dak charlidun longpo kente. Halaso abang si neli pu ingtung. Sa laso aputhak ako arju thunang hedi, laso aputhak BJP pen pilo kaningje. Laso a-reply pute kali le son pen abang ke. Almost clear lo. Sainik School along alumni lo, alangli charlivek abang. Ko-an epaklardak aphi ta angko confusion dolang mate, ne kopilo mathapon. Almost clear lo. Pipima confusion anta alangli batai si explanation si clear laplo. Whether it is fee, whether it is enrollment.